Mā te taiohi Māori e whakapai ake i te hauora Māori. Koinei te whakapono o tētahi tākuta Māori, o Te Aro Moxon, 27 ōna tau, kai Tāmaki, i te wāhanga mātai mate tamariki o Starship a ia e mahi ana. Hei tāna, ko te taiohi manea kōrero Māori, mōhio ki ngā tikanga Māori, te kaiwhakaora i te haumanu Māori. Ka kōrero a Te Aro Moxon ki a Wena Harawira. Ko Te Aro Moxon tōku ingoa. Nō Ngāti Kahungunu, ko Ngāti Pāhauwera te hapū. Ka whakawhiti atu ki Te Wai Pounamu, nō Kāi Tahu, ko Kāti Ruahikihiki me Kāti Mamoe ngā hapū. Ko taku kāinga tūturu, ko Mōhaka. 16 tau te pakeke, Ā, nāwai, nāwai, ka, ka toko ake tēnei hiahia i roto i a au ki te awhi i te hunga māuiui. He mōhio nōku, he uaua mō ētehi o ngā, ngā tūroro Māori te whai haere i te ara e ora ai rātou i roto i tēnei ao, te whai haere i ngā, ngā momo rauemi ki te whakaora i a rātou, ki te kai rongoa ērā momo mahi. Nō reira, Tā te mea he uri Māori au, i toko ake, ā, i toko ake te hiahia i roto i a au kia tutuki pai ai te kaupapa ahakoa te aha. Ka ora hoki tō tātou iwi kua kaha tāmia, kua kahua, kua kaha pēhia e aua mate i ēnei rā. Ko te mate nui, ā, he nui ngā mate. Tē taea pea te whiri i te mea kotahi, engari Ko tāku e whakaaro nei, ehara i te mea mā te pire anake ka ora te tangata, engari mā ngā āhuatanga katoa o tōna ao e ora ai ia. Nō reira, i a au e whakaaro ana ki te mate nui o te ao hauora Māori, ka whakaaro au ki ngā ngā kaupapa katoa e kaha pēhi nei i a tātou. Mō te hunga rawakore, mō ngā momo taru tawhiti kua kaha pā mai ki a, ki a tātou, aua momo mea rā, ngā āhuatanga o i, i ēnei rā hou me ngā kai hou, ngā kai hou, Pākehā. Kua kaha rata te Māori ki aua kai, ā, nāwai, nāwai, kua momona haere, kua tipu haere te tinana, te puku, Ā, tinana i paku puku i Rangiāhua, aua kōrero rā, ā, ka pāngia, ka pā atu aua, aua mate, aua mate pēnei i te mate huka. Ā, pēnei hoki i te mate manawa. Nō reira, ki a au nei, ehara i te mea kotahi anahe te, te raru nui. He taumahatanga anō, ā, i ētehi wā, te tini o ngā mahi i te hōhipera, kua mate au ki te omaoma haere, kua, kua mate mātou ngā kaimahi ki te omaoma haere, ā, ka, ka, ka mutu tēnei mahi, he mahi anō, he mahi anō, he mahi anō, ā, nāwai, nāwai ka pau te hau. Ā, nō reira ko te whāinga, kia kaua e tino rongo i te taumahatanga i aua wā, engari kia ū tonu ki ngā mahi. Um, he uauatanga, he taumahatanga anō um, tēnei. Engari, ka hoki, well, engari, i te mutunga iho, he tangata tonu te tangata. Uh, ka rongo tonu te manawa, um, te manawa, te wairua i aua taumahatanga, ka titikaha ki te manawa, uh, ka pāpōuri i ētehi wā, engari uh, he tika tāu, me āta whai whakaaro te tangata um, ki tōna, well, ki a ia anō, ā-tinana, ā-hinengaro, ā-wairua, Mā te whakatau ka mōhio, mā te mōhio ka mārama, mā te mārama ka mātau, mā te mātau ka ora, ka puāwai tonu, ka ora tonu te ao Māori. Ko ngā rongoā, ki au nei, ko te karakia tētehi, ko te noho tahi me tōku whānau tētehi, kia whai kaha anō, kia ora ai te mauri, kia tau te mauri o te tangata. Tūturu o whiti whakamaua kia tina! Tina! Hui e! Whā!